Hello, nan dam cio maw? Tuihni khalah Basic English zirnak Part 2 ih Part 2 le maw, a fate pahnihnak le. Cuih Part 2 ah khan Mirang ca Basic English zirnak ding ih a thupimi ṭhen nga ka timi sung ihsin ṭhen hnihnak a simi IPA, International Phonetic Alphabets, thuhla kan zir ding. IPA timi hi ziang a si, ziang pawl ha an tel, ziang hrangah ha a thupi timi introduction a sinak khi a cipciar va si hrih lo ding, a sinak introduction kha simfiang awk kan tum ding. IPA hi ziang so a si? Hinah a khawngsin khalah kan hmuh vek, alphabets a ti ruangah alphabets a si. Cuih alphabet cu symbols ti khalin an ko timi kha sim ta ka duh. Alphabets a si vekin symbols ti khalin an ko. Phonetic alphabets asilole phonetic symbols ti khalin an ko. Cuih alphabets cu ziang pawl ha an tel ve ke ti kan zoh pei. Pakhatnak ah consonant, consonant a tel. Pahnihnak ah vowel a tel. Kanmah ṭong khalah consonant kan nei, vowel kan nei. A, e, i, o, u, aw kha kha kan ṭong ih vowel a si. Asinain kannih cu cafang khat, cafang khat, cafang hnih ti vek kha kan ṭhen lo ih kan nei lo ih, hinah IPA ahcun monophthongs, diphthong, monophthongs, diphthong. Munu tong si lo maw? Munu tong si lo. Consonant le vowel a nei. Kan ṭong vek khal si, kan ṭong vekin a bang aw, kan ṭong thawn khal a bang aw. Mirang thawn khal a bang aw, consonant, vowel a nei. Asinain consonant a neihmi le vowel a neihmi pawl a bang aw ngaingai pei maw, a cipciar a bang aw pei maw timi kha zohsalnak kha kan nei leh ding. Cafang pawl a dikten aw kan suah theinak ding IPA kan zir ṭul. A thupi tuk, IPA timi a thupi tuk. Thungaithlak in rak zir cio uh timi ka lo sawm. Ziangahtile kha hinah kan zoh leh pei. Cafang in cafang kom, cafang in cafang kom a ra. Cafang kom in catluan a ra. Cafang ihsin cafang kom, alphabet ihsin word. Cafang kom ihsin catluan, word ihsin sentence. Kan ṭong ca kan ngan tikah sentence lawng kan hmang. Word by word, cafang pakhat teten hman tikurh kawi hman ca ngan ti vek um dah lo. Sentence si, catluan si. Ṭong khalah, ca a ngan khalah. Cumi ruangah khai catluan kha dikten na siar thiam duh, aw na suah duh asile, khuimi a a thupi bik, cafang kom na thiam ṭul. Cuih cafang kom cu na thiam duh asile, ziangha na zir ṭul, ziangha na thiam hmaisa ṭul. Cafang pakhat teten ABC siar thiam loin apple lungua siar ngah lo, ziangtin hman kan siar thei lo. Cumi ruangah sentence kan thiam duh, cafang, catluan kan ṭha ten, kan dikten aw kan suah duh, kan siar duh asile, cafang kom, word kha dikten kan siar thiam ṭul. Word siar thiam kan duh asile, cafang pakhat teten kha a dik tak ih kan siar thiam a ṭul timi kha ka sim duh. Asile cu alphabets ah consonant le vowel vowel an tel i, cuang pawl cu ziangha an si pei kan zoh pei uh. Okay. Himi phonetic symbols hi Oxford Dictionary ta vek cekci ka lakmi a si. Oxford Dictionary ah consonant hi hi zat a um, himi tlun a um lo. Curuangah consonant na thiam duh a si le himi hmuahhmuah a ngan khal, a siar khal na thiam ṭul. Mirang thawn an awthluk a dang ciamco lo. Hihi Mirang ah a um lo, Mirang ah a um lomi tete cu an um. Tuiṭum ah cu a awsuak ciamco kan zir hrih lo ding, ziangahtile ziang an si timi lawng kha a si lai tikah, culole cu an tam ve tham tikah video a sau tuk pang ding. A tlangpi thu in himi tluan hi phonetic consonant pawl an si. Himi hi, mi tluan hi Mirang ca a si i, hihi a awsuak thlun in Mirang ca, Mirang ṭong awsuak thlun in symbol hmang i an nganmi a si. Curuangah hi Mirang ca na siar, dikte na siar duh a si le, hi a awsuak cafang phonetic symbol kha dikte na siar thiam a ṭul. Tahṭhimnak ah hi pen, pen hi an bang aw veve a ngan dan. Pahnihnak bed, bed hi a bang aw lo. Hinah kha A a si nain hinah a dang daih. A le E kom a cang daih. Hi vek hi kan hmuh dah mi si lo ding. Asinain himi IPA na zir hnu a si ahcun na hrangah thil thar, thil har a si nawn lo ding. By heart aw, a awsuak rak zir nasa aw. Tuiṭum ah cu awsuak a tel hrih lo ding, awsuak ka run tuah leh ding. Cumi tikah zir nasa aw. Mirang ṭong, Mirang ca zirnak ah a thupi tuk. Tampi tu ah himi cu consonant a si i, consonant hi thil har ciamco cu a um lo, a um lo nain, hiti ka ti ve, word kan hmuh dah lomi pawl an um i, cumi tete pawl cu a thar in kan hminsin a ṭul. Sorry maw, nan zaten. Cu si, asinain tampi cu a si lo i, himi tete pawl kha a thar i kan zir a ṭulmi tete a si. Asile cu consonant hi ziang a si ti kan thei thlang i, tahṭhimnak ah an awsuak cu P cu pha, P pha, B ba, ṭha. P B tiang in kha anih kha a aw a suak cuang lo. Pha, ba, ṭha, da. Ti khan khami kha a awsuak a si. A siar dan maw? Cumi tikah khang pawl, video a sau tuk pang ding i, cuang pawl kha cu nehhnu video lamah kan tel leh ding. A si, consonant kan zoh ṭheh zo tikah ziangha kan zoh leh ding timi cu vowels. Vowels. Cafang pawl i a awsuak, asilole cafang kom pawl i a awsuak control tu ngaingai hi ziang a si ti le vowels a si. Kan ṭong khalah vowel a si. K A ka kan ti. A tel loin kha ka a suak thei lo. Ka khal a suak thei lo. K lawngin K ti cu K amah ten a tawp men. A aw kha a dik in a suak ta thei lo. Cumi tikah vowels. Vowels hi thungai thlakin kan zir ṭul. Cui IPA vowel pawl cu ziang an si timi kha sin kan zoh pei uh. I wasan rung pauh nei cu I kan hmu dah ding. Hi khal le I tum. Himi hi Mirang ca i I pawl thawn i khami pawl a cafang an bang aw khal le an aw kha a bang aw lo ti kha hmaisa ka lo sim duh. Hinah kan zoh a si le Mirang cafang thawn a ngan dan a bang awmi hi a tam lo zet. A tam lo. Mirang cafang i a tel lomi cangan dan hi, a cangan dan hi tam sawn a tel ti kan hmu thei. Tu tahṭhimnak ah himi hi C, E a sau. Happy, happy, a tawi. Sit, a tan butut. Sit, i, a tan butut. Khati vekin a aw a tawi maw, a tan butut tut maw, a sau timi pawl nehhnu video lamah simfiang awknak kan nei ding. Hihi an zaten vowel sungih cafang kom pakhat aw khat nei pawl maw, cafang kom pakhat aw khat nei pawl an si timi kha ka lo sim duh. Asile cu kan zoh pei vivo ding i, diphthongs. Diphthongs pawl hi ziangha ti le cafang pahnih an nei, cafang pahnih maw? Cafang pahnih. Asinain aw kha aw khat, aw hnih sisi aw khat nei vek i suah ding maw? Tahṭhimnak ah himi si le ei, e, i ti lo ding. E, i ti lo ding. Ei. Khati vekin sei, sei, ei. A ca kan zoh si le pahnih an si. Asinain aw a suah tikah a aw hnih in a peh awk i aw khat nei vek ah kan cantermi khang pawl kha diphthongs. Khaticun vowels, monophthongs, monophthongs ka ti ve lo ning, ziangah ti le khati khan kan rak zir rei tuk tikah kha kan thisen ah an ciah. A dik kan von hmuh sal hnuah kha kan von ṭhin khal le kha, rin lo paral ah, kan theih lo sung tein rin lo paral ah kha a rung suak cingcing. Kan hlan i kan rak thiammi kha maw? Cu si. Hinah hin hite pahnih hi thil danglam an si lo timi kha ka lo sim duh. Himi hi pahnih ah kan siar lo pei, pakhat lawng tiin kan siar pei. Pahnih an si ti siar ngah lo. Ziangah ti le British le American an bang awk lonak an langternak men a si. Cumi tikah diphthong hi hi zat a um. Kha kha cun consonant ziang an si. Cuihsin vowels ziang an si. Vowel ah monophthongs ziang vek an si. Diphthongs ziang vek an si timi kha tucun kan theihfiang thlang dingah ka ruat. Himi pawl a cipciar a umdan a siar pawl kha cu nehhnu video le ka run tuah lio lai ding timi kha ka lo sim duh. Cuti si le cu kan feh vivo ding i, tahṭhimnak kan zoh pei. Tahṭhimnak ah IPA ah hin kan hman tlangpi bik cu UK aw suak hrangah, US aw suak hrangah tlangpi in kan zir. UK le USA hi bangawknak tampi a nei, bangawk lonak te cu malte an nei. Cumi pawl cu ziangtin ha ti le khawn tahṭhimnak ah, hite pahnih hi kan zoh pei. Mirang salungpawng cu a bang aw. Ṭhenkhat Mirang ca tampi a zir zo pawl cun an thei ding i UK le US tla hi an cafang IPA ka ti lo. An cafang kom hi bangawk lonak a rak nei ṭheu, an um ṭheu kha, kha lo sim duh. Cu vekin an awsuah khalah himi hi cafang kom si lo, hi awsuah cafang a si ruang, IPA a si ruangah an awsuak a dan vekin kha an IPA kha le a dang timi kha ka sim duh. Cuihsin hinah teh education, himi cu bang ruangah hi UK le US hi a tahṭhimnak ka pekmi ah hi cun hmun hnih, hmun hnih ti cu beautiful, beautiful ti lawng kha an bangawk lonak a um timi. Okay, tahṭhimnak ah ka run siar ding. Cat, cat, cat. Cat si lo aw, cat. Cat, cat si lo, cat. Apple si lo, apple. Beautiful, beautiful si lo, beautiful, beautiful, beautiful. Kha US in maw, beautiful. Mi si le education si lo, education, education, education. Khati vek i practice tuahnak ding tete pawl khal nehhnu video ah ziang ruangah ti le IPA cu a symbol by heart ding, a awsuak by heart ding kha maw? Alphabet, IPA alphabet a si lo symbol hi a sign symbol kha hminsin ding, a awsuak, a cafang hminsin ding, a siar thiam ding, a aw dik tein siar thiam ding. Cuihsin hiti vek i cafang kom pawl kha, word pawl kha tampin practice tu, practice si. Mi cu tu tahṭhimnak kannih pawl, kannih mihlun pawl kan thei nain ziangah ti le kan ralrin lo sungah hlan i kan rak by heart mi pawl a rung suak cingcing kha i tuphan awsuak pawl kha ra suak cingcing. Cumi lonak dingah si tu hi himi video ka tuah ah nannih in kan ton vek, ka ton vek nan ton lonak dingah ka duh ruangah tampin siar aw, asinain na siar tikah a dik hawl ta awla a dik, awsuak dik, a awsuak dik vekin kha siar non rero aw, practice rero aw ti ka lo fial duh. A thla khat hrawng na practice hmanah khinah tampi na ṭhangso zo ding timi kha ka lo kam ngam si. Okay. Awsuak hmaan kan duh len, awsuak kha hmaan tein kan duh a si len, Mirang awsuak hmaan kan duh a si len, Mirang ca kha va zir ding si lo, IPA kha si zir ding. A mak tio, Mirang awsuak hmaan kan duh le, a Mirang ca kha zir ding si lo, IPA awsuak kha zir ding rak si sawn. IPA zir a ṭul. Asinain kan zir ṭheh hnu ah ziang ha kan ṭul? Dictionary ṭha a ṭul. IPA thiam eu eu la kha lo la, khai word pakhat tete a thar na theih lomi, na thiam hrih lomi pawl a awsuak dik takin na siar theinak dingah cun dictionary sung na zoh tengteng a ṭul. Nehhnu video lamah thei tawkin word a tam thei pi tawpin a awsuak kha ron tuah, IPA thawn maw? Mirang ca IPA thawn, A meaning kha cu kan ti duh lem lo men thei, ziangahtile kei cu meaning lam kha cu zir awk ding cun zir awk cawk ding si lo, tiin kei cun ka hmu. Ziangahtile meaning te kha cu by heart thei thei si lo. Asinain aw suak kha cu practice ti non rero, ti sin rero a ṭul ruangah khami kha cu a cafang, Mirang cafang le IPA symbol thawn run tuah vivo ka tum. IPA hi kan ṭong in awthluk cafang, awthluk zirnak cafang, asinain awthluk cafang a tawi zawng maw tiin ka run ti men ke. Awthluk cafang tuah ka sim zo. Mirang ca, Mirang ṭong na zirnak dingah a Mirang ca kha a thupi lo i, IPA tu a thupi. Awthluk cafang tu kha hla kan thiamnak dingah a hla kha va zir top ngah maw, ngah lo, solfa kan zir ta ṭul kha ve kha si ko. Mirang hi kan ṭong vek si lo, kannih cu thluk ciamco kan nei lo i, asinain Mirang pawl hi rin hna in thluk an rak nei tam tuk timi kha ka lo sim duh. Neihnu video ah cipciar himi IPA thawn pehpar in cipciar vivo, tu cun a cipciar vivo thlang ding hi a ti le, tu cun introduction kan ṭheh zo tikah himi hnu cun exercise ti vek tete, nanmah te nan cin ṭulmi, nan tuah ṭulmi tete tla a rung um vivo ding timi kha ka lo sim duh. Cumi video pawl tla rak cuansak vivo uh tiah thazaang rak pe vivo hram uh. Cu lawng si loin himi video nan zohnak ihsin nanmah kha le thiamnak, fimthiamnak nan ngah ve ko ding timi ruahsannak thawn hi video ka tuahmi a si. Nan zate parah ka lungawi.